Non chiede stagità, Lazio, Lazio, va a far culo, Lazio, Lazio, va a far culo, Lazio, Lazio. Non chiede stagità, Lazio, va a far culo, Lazio, va a far culo. Non chiede stagità, Lazio, va a far culo, Lazio, va a far culo, Lazio, va a far culo. Lazio, va a far culo, Lazio, Lazio, va a far culo, Lazio, Lazio. La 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 Grazie a tutti.